Canzoni di malavita. S'ùrtimu discu de Joe Perrino. Unu caminu chi at sighiu iscobiende unu repertòriu de cantzones traditzionales de sa mala. Joe Perrino, cantadore de Casteddu, presentat su discu nou su bìndighi de ghennarzu. Abiat presentadu una cantzone, La gelosia. Imbetzes dae su bintinoe de ghennarzu s'at a pòdere comporare su discu, Per grazia ricevuta, produtu dae Freecom Music. Est su tertzu discu de sos volumes Canzoni di malavita chi Joe Perrino presentat. Est unu caminu chi at sighiu iscobiende unu repertòriu de cantzones traditzionales de sa mala. In s'ùrtimu discu chi so presentende, conto su chi m'ant nau de sas galeras de Casteddu. Custas istòrias las apo iscritas e cantas. Comintzende dae Quattro stagioni, ispiegat su tempus coladu in galera. Ricominciare da capo est s'ùrtima cantzone de su discu, contat comente sighire sa vida una borta essios dae galera, chirchende de no isballiare mai prus. Sunt sas paràgulas chi Joe Perrino at nau a sos de s'Ansa, faghende nos deschire chi sas cantzones de s'ùrtimu discu suo an a èssere sas mùsicas de unu film documentàriu, in ue at a èssere presente issu puru, paris chin s'artista tataresa Maria Zubanna Boscani. At a essire in su duamiza e bintunu.